وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقصة كريرة أن تندريز الله سبحانه وتعالى oyo atukunganiza mukifo kino ekyolwaleero ate nga tukaalina obulamu obulungi nobusobozi mubiyongo byaife tinakindi naddala abantu ife abaawo allah yaba nga atuweire ekyengera ekyabageni betukyaziza mukifo kino nga ate bageni babeeyi ate nga baviire enda wamayuge mwikiriza ensooka ensiime katonda atukolere ekyo era nanirize nabageni abatukyalire mukitundu kyaife ate nga bolingirira bazirawo nsonga yandawula eino ebalese wabula okutuusa ebigambo bya allah subhanahu wataala nebyomubaka muhammad salihi nsima sebumwikiriza ensima abagendi baife mutukyalire ntitusangaire enoni mayugi ku kukyalo kino kene kyotuliku ekyoekyebando src owekitongole kino enda okongera okukusima olwokukola entekateka enungi efananaku oti neyo ndasaba allah subhanau wataala asabibwa buli ensonga nga era noomutufu ow osabibwa aikiriza abasime era abasasulira empeera enungi nga ebagasa kuno ku nsi nikulunaku olwenkomerero nga edda ababera muyima mumaiso ga allah subhana wataala kansimeku imaamu mwenewo n'olukiiko olutambuzi obusiraamu obw omusigiti guno timwebala okuba nenteekateeka etuletera baseeka nenkolagano eyawalala etusaku kino ekyolwaleero alhamdulilahi rbalamin tisobola kuleka kusiima basomi omuvire y'olwaleero nga mwyidde kusoma ku idiini lyaimwe sabamwena allah abasobozesi musobole okuba nga muwulira ebigambo bye mwide okusoma ate era abawa obusobozi obubitegeera nokubigema bebenga byebagasa mu bulamu bwaimwe nzeali einuma owo omuzindaalo guno mwikize embeyandule ndne shekh hasan uthman isaabirye ate nga tiri wanda nze nimunamayuge era ndi imaamu wa masjid huda matuba muitwale erino ninze atwala departimenti ya zakka mumayuge twale mubwire buno obufunda mwikirize tuwulireku ebigambo ebigemagana nezakka zakatul mal omusolo allah subhanahu wa taala gwe yalalika kubaidube okubanga baguwa nga guva mubyobugeigala byaba nga abagabirire tujja kwega ku musolo niki gutolebwa mubiki gutolebwa gutya era migaso ki egigulimu mubigambo byange baniwoona otinga osobola okunfunaku ebyo allah byanabanga nsobozeisa okubanga mbyogera owekitibwannabbi sa lhi wasallama byali nga atusomesa obusiraamu yayogera ebigambo bino yakoba nti buniya al isilamu al 5as obusiraamu buno bwoyemereire mu ninzi bw'endimu okuzimbibwa kwabwo kwazimbibwa ku nkondo eitaanu detusobola okweta empagi edemereireku obusiramu ngaerabe wandibwa ine tenti yootyaimemu enkonde edigyemereireku abacyala tenti yebemereiremu emereire ku nkondo mukaaga era enkonde emukuido bwebanga ebeire eviireku obona tenti eyo nga ekyankale ine tinakindina okugwaku bakwangu y'eeri nobusiramu bwaife buno bwayemerera kumpa ge itaanu twida adibitamu nga ndinikyenenda okuditoolamu obe nga odifuna mwida kwikiriza abageni baife nkozese olulimi nolwe ndikozesa kuba nelweninamu neesperiense emara okuba nga ndukozesa owekitibwa nabi al alaihiwasallama Mumpaje itanu yakoba nti empajesokerwaku shahadataini nokutongoza allah ngo omukakasa era nga omwawulanga ali mulala yinka subhanahu wata'ala ate era wakakasa era waikiriza nomubaka muhammad Sallallahu alayhi alaihi wasallama nti mubaka wa allah subhanahu wata'ala taala. era mwidu wa allah subhanahu wata'ala eyempage booba ngaogimaze tuyizaaku empagi ey'okusaala eswalo eitaanu nabuli lunaku omusiraamu woliku mpulisa olwaleero obuvunaanizibwa kyabuvunaanwa y'oli era mpagi kikondo ekyemerezaawo obusiraamu bwo okuba ngaosaala esalo eitaanu eda buli lunaku era ey' mpagi yakubiri nempagi eyokusatu ittaaku zaka n'okutoola zaka mumaali yo arlah yaba nga akuwaire osobola okuba nga otolamu omusolo ngaera be wanditwaire omusolo nga gavumenti neeriikukutolaku okuva mubyobugeega byolina oba mu bisinesi yolina obamu ekyo kyona kyona koba nga olikolera mu uganda nga kituukanokitolaku omusolo ni allah subhanahu wataala yatulalikaku ekintu ekyetebwa zakatmal nanda okubakobera nti tubeire nebyobugeyiganga era bwe mu birina era nga beatukaire okuvaamu omusolo gwa allah subhanahu wataala aye nga tigutoolebwa era nga empaje eyo eyokutoola omusolo nga twagivaaku twatandika okufuna buli kituyidaku nga kida dayirekiti olwokuba tuviiire ku ndagaano olwokuba tuviireku ekyo ekyetulima nti okuba nga tukola naddala mubusiraamu bwaife mumpajideife edemerezaawo obusiraamu bwaife kati olwaleero olikulingiriraku kumpa je eyokusatu edimu kumpajeitaano edemerezaawo obusiraamu bwoyemereiremu era bwoyenda allah akuweeremu ejjana eyemirembe ezak eni yotulikulingiriraku olwaleero nnabi sal ali wasallama beyali nga gitusomesa yatuwa difinision yaayo yakoba nti ezaka kitegeeza okukula okw'emaali n'okweyongera kwayo bwe tusobola okwetamu lulimi lwaife olulungi olusoga nti okugazira kwayo nti buli lwo otoola zaka mu maali yo mubyobugayiga allah byakuweire notoolamu ekyo kyolimu nti okuba nga otoolamu ekyakulagirwa mu bimu mubisookerwaku allah subhanahu wata'ala agaziyoemaali yo era yagikuzza era yagisaaku obukuumi era yagitamu mbeera enungi niiwe ogitwaire allah yakulisaaku obukuumi awala nifomireyo egwo mugaso oguli mu kutoola ekintu kye tweta ezzaka era nga mpa obusiraamu bwaife ezaka yeeni kwogerebwaku olwanaku n'olwa leero yeena ndo nfune osobola okwirayoekaawo obale ebyobugeiga by'olina obale emaali y'olina omane etuukaana ety okuba nga ebaamu omusolo gwa allah subhanahu wataala nabbi sa lla alii wasallama be yali nga atusomesa zaka yatukobera ebintu bino wamanga ebirimu enti okuba nga bivaamu ezaka ba nga ofunawo obina otinga osobola okuba nga ojeeka weebala otegeere booyemereire nibwo oteeka okuba nga owa omusolo gwa allah zakatir maali yatulalikibwaku ngaetoolebwa mu bintu bino wamanga ekisokerwaku etolebwa mubisolo l anam mubisolo bye twaya olimwayi wa mbuzi olimwayi wante oyayandiga lyetusobola okweta entama oli mwayi wangamiya nebisolo ebifananaku oti nebyo nga byayibwa mu maka bwobanga oli mwayi wabyo otukanaokuba nga otoola zaka ensonga eyokubiri adzahabu walfida eza keetoolebwa mu zaabu yatoolebwa ne mufeeza naddala eri abantu abalina ebintu ebyo kyamukisa mubi nti ifeanaiweife uganda ebintu ebyo tukaali tuka kulevu ebanabyo aye mubantu abalinabyo bakakatibwaku okuba nga babitoola mu zakka era ebalibwa zakka eyo ndiyigezaako okuinongola ebintu ebiva mu zakkatmal ekiseera kye tuli mu kino embiri waaki eriyo zakkatlefitr nayo yetutoola oluvairumu olwokuba nga tumaze okusemuezigwa ramadani mbere ndikuwa ebintu ebitolebwamu zakka nkokobye nti tugitoola mu bisolo tugitoola mu zaab ni mufeza then ekintu ekyokusatu tugitoola mu bintu ebyobusuubuzi a tijaara iwe omusuubuzi weena wena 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 woolina ebyo byosuubula birina omuwendo gwe bituukamu wabanga bituuka nokubanga bibamu omusolo gwa allah subhanahu wataala ninaiduuka nina motoka yenagula nekola bisinesi dange nazimba mayumba nega ensolo zaamu esente nina ebintu ebyendawulo mu bisinesi ezyedda endawulo obusiramu bwakusomesa ku muntu omusuubuzi bwolime nti okuba nga otoolamu omusolo gwa allah subhanahu wataala then ensonga eyokuna mu bintu bye tutoola mu zakka al hububu wathamara ezaka tugitoola mu mpeke mu bintu bye tulimanga byampeke katugezi nima muceere nalimaduuma nimabulo nze ndiwa soyabini nze ndiwa bidandaali nze nalimangano mumbeera efananakuoti n'eyo ni mulimi wa kaawo otukano okubanga ebintu ebyo bitoola mu zakka deni zakka twagitoola ni mubibala nimabutunda nzinakola isamba lya fene fe wefe twidi nga feneti kintu kyamugaso tokitwala nga bwetuba kyenza a kaiseekintu kibanga kigwa mubibala era nga kivamu esente kitukana okuba nga okitolamu omusolo gwa allah subhanahu wataala ebintu ebyoebina byenjirenga nkukoneraku nbinu mubintu ebitoleberwamu omusolo gwa allah subhanahu wataala ndakuja nga nkukooneraku mpala mpala buli ku kintu osobola okutegeera bwe kisobola okuva mu zaka era guno ogusoma omusomo guno ngulese olwokwenda okwidusa n'okumanisa nti tulina eibanda mubyobugeega byetulina mulimu eibanda lya allah subhanahu wataala era twide alingirirane mumigaso lwaki allah subhanahu wataala yatulalekaku okuba nga tola zaka ezakka katulingeku kuzaka eva mu bisolo bwoobanga obaire oli mwayi oyayo ekyayo ekyembuzi allah subhanahu wa taala oweekitibwa nabbi saa alih wasallama yajja nga atutemeratemera ebipimo oba omuwendo ogutuukano okuba nga kuvaamu zakka kati we omwayi oliwano ngaolikumpuliriza mumbuzi bw'obanga obere oli mwayi wambuzi obusiraamu bwakulamula ku mbuzi makumi an0 bwoyayo embuzi nidigira embuzi amakumi an0 oba otuukanaokutoola muzaka embuzi ndala asalamak wrama lingirira allah subhanahu wataala enenda yeyatwendamu yakoba nti singa oba oweza embuzi makumi asatu namwenda iwe totukana kutoolamu musolo emaali ye bekali nto yakulama nti bwe tebadegeza embuzi amakumi ana iwe omwayo ow'embuzi otukana okuba nga otolamu embuzi ndala yonka ekintu ekyoba kiringirira munda waakyo mubaamu allah okuba nga yatwende ino era yatwendeza ebirungi yatukoba nti embuzi ente bweobanga olimwayi wa nte ente dimala kuwere ente makumi asatu bwe diwere ente amakumi asatu watoolamu ente endala ey'omwaka omulala nimukutoola muntu omu tutoolamu ekidubuudu bwekikaali toja noogema nti eyenerugo notoola mu nte eyo endaawo ey'amaani allah yakulagira nti tolamu ente endala yonka nga ya mwaka mulala munti amakumi asatu geoba nga oyayiiya oyo ni allah subhanahu wata'ala nenenda eyatwendamu ai ba nange twayiiya ebisolo byatuukan' emigendo egivamu zakka ya allah abantu balemerera okuba nga batukiriza empagi eyobusiraamu eyokuba nga batola zaka kyobina olwaleero tufune omukisa oge okukwiduzisa oye webale omane nti mazima nina obuvunaanwa obuokuba nga ntola zakka ya allah subhanahu wataala ezaabunifeza titwida abiringiriraku mukeire kano kubasaawo eno ebwe ife tukali tuka mulevu eyo tuyida kuja mubutereevu mubintu bye tulima aimian muby obusuubuzi iwe wena wena oli wano ngaoli musuubuzi ngaera bwencidi obulungi nti muli basuubuzi kuba ndimu namayuga abantu bedi iringa ku mbaidi nabi salal wasallama yatusomese yakoba nti iwe omusuubuzi katugeze owa amaduka olina eiduka lwelyokoze bisinesi yo nga yeiduka yatusomese yakoba nti we owe eiduuka lingirira mu kapita yo oma na oti eiduka eryange lyenina ligeza kapita eyagaetya yatukoba nti buli lwobonamiliyoni eyesente nga emiriyoni eyo nikapito yo ate nga emiriyoni eyo owangairinayo mu mulimu ogwo eibanga eriwera omwaka omulamba tolamu omusolo gwa allah emitwalo ebiri n'ekitundu buli ku miliyoni eyeziza omwaka obandibwaku omusolo gwa allah emitwalo ebiri nekitundu ti emitwalo abiri neetaanu aye emitwala ebiri nenkumi etaanu ku milioni enambe atenga omazina yomwaka kati iwe olina eiduka lyo twala obuvunanyizi obw okubala kapita yoolina omana oti eiduka lyange ririmu obukaire bumeka mulimu obukaire bubiri mazina bwomwaka buli kakaire bange oka lingirira mubukairo eikumi obu bwolina obubale otoolemu omusolo gwa allah subahanahu wataala nga buli kakaira oli katoolera ku emitwalo ebiri n'enkumi itaanu donka oli musuubuzi ayo oli wazimba mayumba n'ekyobusuubuzi kyo nebizinesi yo y'olina bakukaboobala esente ediva munumba yoomwaka enumba yange eriku emizigo mukaaga bwensolo zeesente diva ku mizigo egy omukaaga mu mwaka omulamba nfuna obukaire bwange bubiri obukaire obubiri obwo obuli kuva munnumba doolina banga omana nti buli kakaire kaliku eibanda lya allah subahanahu wataala lyolima nti okutolamu omusolo gwa mitwalo ebiri na kitundu buli ku miriyoni yoobanga ofune iwe olina ebizimbe baleebiry ekampala baleebiry emukono baleebira nemayuge bale ebiry ebugede osolozi sne dofun obala esente dofuna mubizimbe byolina mumwaka bakeire bange twali tutwaire obuvunanizibwa okubala ebyenfuna byaife nga tutolamu omusolo gwa allah subhanahu wataala yaidai ya tukobera nti we olina bisinesi eyiyo nga yabiduka wagula kamunyo oti nano yendibona olina bisinesi yabajaji ebajaji yovuga iyo emotoka yovuga iyo eryato lyolina ku maadirilyo emeeri yoolina iyo enoni yoolina iyo evuga abantu yabatwala yebatwala yakuletera esente batusomesa bakoba ata nti weemotoka yoolina otikamuya oti neyo bale emotoka yo omala oti emotoka yange enu eri mubukaire buwere eikumi bala buli ku millyoni emitwalo ebiri nekitundu dooba osoloze mu bisinesi yoolina nini bajaji yenina oti nimukaire wang shes aib bajaji eyo yolina iyo gibalemu ti bajaji yange nu erimu obukaire busatu erimu obukaire bubiri erimu akakaire akesente erimu bukaire butanu bwenagitamu nikapito yange allah yansobozanaye okubanga mba nibajaji yange enu bala bajaji yo olinaeyo egeza obukaire obusatu omana oti buli kkakairekoolina kavaku omusolo gwa allah emitwalo ebiri nenkumi itaanu iwe oli na bajaji wallahi tulyaza manyiza tweryaza manyiza emyoyo gaife nga tudeme okutola emisolo gya allah mugana wange bikado ku joobale ebajaji yoolina otolemu ezaka ya allah subhanahu wataala omusolo gwa allah ngaateiwe ebajaji oli egitolera emisolo ga gavumenti ayi emisolo gya allah wali ogirowozizaaku bamama mulina ebyobugaiga mwali mulowoozize okutoola kumusolo gwa allah okuva mubyobugega bye mulina nga n'okutoola omusolo ruknu min arkanl islam mpagi mwedimu empagi eitaanu edemerezaaw obusiraamu bwa allah subhanahu wa taala eketebwa zakatl mal era nga ndikukobereiwe olina bisinesi yolina yona yoona bisinesi yoolina oli mulimi wa bikaado bala ebikado engeri yebiriikuwam obe ngaotola mu zakka ya allah subhanahu wa taala obale enumba dolina be liriikuwam otolemumusolo gwa allah subhanahu wataala otola eiduka lyolina be liriikuwa ekiduka be kiriikuwa tukonza emyoyo gaife n'okutoola zakka allah yakitulalikaku mukurani eyekitiibwa baada audzu billahi min ashaitani irragimu akimusala waatu zaka alo yatulalekako okusaala iswala itaanu bwe tubatumaza okwemereza ho empagi eyo okusaala empagi eyila kukusaala kubanga tutola zzaka mbwe tunahemereza awo zaka tunaba twemeleiza awe musingi oba empagi eyemerelako busiramu bwaifwe akaseera kano ka adhaani mwikiriza adhaani emala okuwaawo ona nga obwire bufunda omwazina asooka agemereremu nfundikire akantu kanotubenga tulikutambula ne ploguram nga bwerikutambula omusomo gwa zzaka muwanvu ndaagufunza okusinziira ku bwire ayi messegi entono y'osoboire okuba ngaofuna mukeire kano ntiira yeeko ogyoobala ebyobugeyiga by'olina deni keemalize enako ololi mulimi wakungwire duuma wakungwire esoya wakungwire ebidandaali oli mulimi wa muceere tutoola mu zzaka tugitoola tutya buli ku kira olusanvu n'ataanu ddeokungwire toolamu ekiraabiri n'itaanu allah yatugonzekeze embeera okungwire omikyero kiro ensawo musanvu n'ekitundu tolamu ekiraabiri neitaanu donka oli mulimi wa duma ofunia ekiro olusanvn'ataanu toolaku ekiraabiri n'itaanu n'empeka edisigaire olw'okufunza akaire ang' amaliriza n'okufunza ebigambo byange lwaki allah subahaanahu wata'ala yatulaalikaku okuba nga tutoola zzaka emigaso egiri muni gino okusookerwaku emaali ekula era allah yagigaziya ezzaka buli lwogitoola allah subahaanahu wata'ala aisa obukuumi ku maali y'olina bw'oba olinakamunyo oti n'eyo ye ndiibona allah giisaku obukuumi bwe yagikingiriza akisidenti yagikingiriza abaibi yagisingiza n'ebisigaire n'ebizibu ebyendawulo bwoba olimuna bizinesi weiduka oba bizinesi de endawulo allah isa obukuumi ku yo yakuwa bakasitoma abantu badaaze mu nsi yatuka n'okuja muisabo yaleta oguyirizi yatamuiduuka lye ng'awooza tatunda aye ngaalabire ng'tatola muso gwa allah subuhanahu wataala so okutoola mu zzaka kiri mu bintu ebiriisa obukuumi n'okwongera emaali okuba ng'ekula ezaka eo no olwaki allah egyitulaalekaku etoolebwa n'abantu abalina obusobozi era yaheebwa abantu abalina obwetaavu kati buli lw'ogitoola iwe olina obusobozi n'otoola zaka eyo n'egyegweebwa omuntu alina obwetaavu tulina budala ku kyalo da allah yamugerera embera mbi aye baja bamuwa kuzako eyo yamana nti abdurahmani gwe tulina neyatwerezako enu yebampeireku ereetawo agatewabagayiga ne abdurahman bwana yagananga balikwibadumawo mukibira ayide sbolgemaomwib aidesbolkuba endulu ayide asobolaokutusa emaali yokubaki nti aidi bulungi nga otoole omusolo gwa allah subahanahu wataala yeena gwamutuka ke yabanga akuganwirwa so bakaire bange emigaso mingi egigwa muituluboti n'eryo aye olw'obwire obaero olyabuwa naabaawa omukisa ogundi twidda kwongera okuba nga twetegereza aye ezaka etyo bweweebwa n'ebigivaamu n'ebyo n'abagitoola nabo benikubara nti etoolebwa naabantu abalina ate era yaweebwa abantu abalina obwetaavu oba sobola kuba nti abazira na emigaso gitebwe giri maliza ebigambo byange nga nsaba allah subhanahu wataala owekisa asobozesa abantu abatuukaine okutoola zakka allah bagonze emyoyo gyabwe bagitoole nsaba allah subhanahu wataala abamanyisa obulungi obuli mukuwa zakka ate iwe olina emaari nga tetuukangeekali tuuka kuvamu zakka bangaofayine okubanaotoola sadaka okuvamuyo kidakuba nga kikugasa nookwongera okutekateka emaari yo ebenga ekula mumbeera enungi nenda okusiima omutesitesi eya tesiteesi omusomo guno nembera efananako ti nay ntuja mubwire bwa juma era nsobole okukomyao ebigambo byange nokusiima allah subhanahu wataala n'okwebaza directa owekitongole kino mahira aabnban bn yabanga tukolere ebintu ebyendawulo okusoma kuliwo ate nga abiri nabageni nabalinatulisa ekintu ekyo kyabei b ala shana wataala abenga abasimamukidala kino bageni mwda kwikiriza retanmlia ebigambo byange tulimnabantu abakulembeze mumayugea mwikiriza ebanange ku kustep eno tuda kua nga tubakobera ebitambola maiso mpolapola gatuje kwadhan sobola okubanga tu rekti muuma nensigarenga shekh hasan fman esabire omukulu mu mayuge twale nyanziza abenga bamanyisa ebigambo byange era benga ebafulire birungi barakatuh Ikra TV Lie to the world